Фарныхъӕуккаг Галуаты Сталбег никуы федта йӕ фыд Харитоны. Ӕртӕ мӕйы йыл цыдис, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ йын ӕй куы акодтой, уӕд. Фӕлӕ йыл ныр цас фылдӕр азтӕ цӕуы, уыйбӕрц ӕй йӕ хъуыдытӕ ахӕссынц йе рыгон бонтӕм, йӕ райгуырӕн хӕдзармӕ, йӕ цӕстытыл ауайынц йӕ сабийы бонтӕ, йӕ фӕлмӕнтӕ дзурӕг бабу Леза ӕмӕ йӕ куыствӕллад мад Саня. Хӕст куы райдыдта, уӕд мӕныл цыди ӕртӕ-цыппар азы. Ӕдзухдӕр уыдон кой кодтой, уӕлдайдӕр нӕ фыдымад ацыдысты ӕртӕ ӕфсымӕрӕй, йемӕ сӕ ницы хабар и. Иууыл ӕдзухдӕр дзырдтой. Фыдыбӕсты нын уыди нӕ фыдыфсымӕр Микъала, кӕстӕр чи у, йӕ уыди мӕ нӕ хой фӕхъомыл кодта. Ахуыр дӕр нӕ хой кодта, ӕгъдауыл дӕр нӕ хой ӕфтыдта, хой Микъала. Мад райсай, фыд райсай, мӕнӕй чи ферох дӕр, чи уыдысты, уыдон иууылдӕр уыдысты разӕй фӕзминаг хӕдзар. Микъала чи уыд, уый мӕ бынтон ахуыр дӕр иумӕ кодта, каст дӕр иумӕ фестӕм. Уый нын куыста Фарныхъӕуы скъолайы директорӕй, ӕз та дзы куыстон ахуыргӕнӕгӕй. Ам Фарныхъӕу ис 405 хӕдзары, ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы хӕст кӕй нӕ басыгъта, ахӕм иу хӕдзар дӕр нӕй. Даже гыццыл хъыгдард чи уыди, уыдон дӕр хӕстмӕ ацыдысты, цӕмӕй нӕ Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕной, уый тыххӕй. Нӕ сыхбӕстӕй Галуаты ӕртӕ фсымӕр дӕр ацыдысты хӕстмӕ. Алыкка, Харито, Микъала. Ӕмӕ хъыгагӕн, Микъала ма схӕццӕ ис удӕгасӕй, хъыгдардӕй, фӕлӕ иннӕ дыууӕ ӕфсымӕры кӕмдӕр сӕ уд радтой нӕ бӕстӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй. Нӕ фыдӕлтӕ ӕнусты дӕргъы сахуыр сты сӕрибарӕй хӕххон цӕргӕсау цӕрын. Сӕ цӕхх, сӕ къӕбӕр никуы никӕмӕн бавгъау кодтой, уазӕгӕн ӕгъдау раттын нымадтой тӕккӕ кадджындӕр ӕгъдауыл. Фӕлӕ, зӕгъынц, фӕзынд нӕ хӕхбӕстӕм Уӕрӕсейы хӕдхӕцӕг паддзах ӕмӕ йӕ колониалон политикӕйы азарӕй ныппырх сты рагон хӕххон стыр ӕмӕ фидар хъӕутӕ. Уыцы хъӕутӕй иу уыд Хъӕни. Цыппарыссӕдз хӕдзарӕй фылдӕр царди, зӕгъынц, ацы ран. Фӕлӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕмӕй адӕм ивтой сӕ цӕрӕнбынӕттӕ быдыры хъӕутӕм чи барвӕндонӕй, чи тыхӕй, чи раздӕр, чи фӕстӕдӕр. Дӕргъӕвсы комӕй рацӕуӕг сты Галуаты Исламы бинонтӕ дӕр. Хӕдзары хицау фӕзиан Хъӕнийы ӕмӕ хохы зын уавӕрты Леза йӕ ныфс нал бахаста йӕ цоты хӕссын. Исламы фсымӕртӕ куы ралыгъдысты Фарны хъӕумӕ, уӕд Леза дӕр ӕд сывӕллӕттӕ рацыдис семӕ ӕмӕ уыдоны хуысӕй райдыдта аразын хӕдзар. Фарны хъӕу зӕгъынц, афтӕ схуыдтой уымӕн, ӕмӕ адӕмы фӕндыд хохы дзуӕрттыл сӕхи фӕдзӕхсын, цӕмӕй быдыры дӕр сӕ фарнӕй хайджын уой. Хъӕуы уӕздан хистӕр сылгоймӕгтӕй иу, сӕдӕаздзыд Таутиаты Катеринӕ хорз хъуыды кӕны уыцы азтӕ. Мах тынг куыстам, мах заманы уӕззау куыст иууылдӕр. Мӕйадон уыдонӕй фыццаг уыдысты иууылдӕр. Сӕ фыдымад уыди тынг хорз ус, уыди Дулаты чызг, куырттатаг, Нарты хъӕуккаг. Ӕмӕ ахӕм ус уыди, ӕмӕ дзы сывӕллон дӕр нӕ ирвӕзтаид, уый куы нӕ барӕвдыдтаид, уӕд. Мах та-иу ууылты арӕх цыдыстӕм. Уӕды заман нӕ быдырмӕ дӕр кодтой, стӕй ӕз скъоладзаутимӕ дӕр арӕх цыдтӕн. Ӕмӕ уыдоны Лезӕйӕ хуыздӕр ус нӕ уыди. Уӕдӕ лӕг дӕр афтӕ. Ахӕм уӕздан адӕймаг уыди, мӕ хуракӕ, мӕ къонакӕ, тызмӕг ныхас нӕ кодта ӕндӕр. 16 аздзыдӕй йӕ ракуырдта Ислам. Ам нырма ӕмбаргӕ дӕр ницы кодтон, афтӕмӕй мӕ рбахӕццӕ кодтой. Уый Куырттатгомӕй, фӕлӕ Ласы цардысты. Махуӕттӕ та Хъӕни. Йемӕ йӕ уырдӕм ӕрбахӕццӕ кодтой гыццыл чызгӕй. Бирӕ курджытӕ дам ӕй уыди, фӕлӕ ай цӕмӕндӕр фӕразы и. Мӕнӕ ам уынгты-иу сывӕллон фӕцыди, фӕцӕйцыди, ӕмӕ-иу Леза сыстади, уый-иу зӕронд ус уыд, афтӕмӕй. Мӕ йын ӕз афтӕ зӕгъын, Леза, цӕмӕн сты сайдӕуы зноры сывӕллон, куы ма афтӕ зӕгъы, ӕз, дам, абон уымӕн куы нӕ сыстон, уӕд райсом уый мӕнӕн дӕр нӕ сыстдзӕн. Ӕмӕ, дам, хо ирон ӕгъдау у, ӕмӕ ӕз кӕнын. Лезайӕн йӕ цот ӕртӕ фырты Харитон, Алыкка ӕмӕ Никъала, уыдонӕн сӕ иунӕг хо рахъомыл сты. Уыдон дӕр куыстой колхозы, ӕххуыс кодтой сӕ мадӕн. Цыбыр рӕстӕгмӕ Фарныхъӕуы колхоз бацахста республикӕйы колхозты ӕхсӕн фыццаг бынат. 1934 азы Мӕскуыйӕ Ирыстонмӕ куы ссыд Михаил Иваны фырт Калинин, уӕд республикӕйы разамынд ӕнӕдызӕрдыгӕй равзӕрста кадджын уазӕджы балцӕн Фарныхъӕуы колхоз. Калининӕн хъӕуы фӕсивӕд сарӕзтой къӕрцхъазт. Уым фӕндырӕй цагъта цалдӕр мӕйы размӕ Галуаты хӕдзармӕ чи ӕркуывта, уыцы ӕрыгон чындз Мамсыраты Саня. Харитон та куыста уӕд Сталины номыл колхозы бригадирӕй. Харитон ӕмӕ Саняйӕн рацыд цот дыууӕ лӕппуйы Руслан, Сталбег ӕмӕ иу чызг Варя. Хистӕр лӕппу Харитон уыд хъӕуы фӕсивӕдӕн сӕ активондӕртӕй иу. Фӕсивӕды ӕхсӕн ӕвзӕрст ӕрцыд фӕскомцӕдисонты разамонӕгӕй. Уый колхозы куыста, мӕ куыста бригадирӕй. Фарныхъӕу колхоз уыди дыууӕ дихы, ӕмӕ второй бригады куыста адоны фыд. Бригадирӕй фӕкуыста, стӕй та йӕ фӕстӕ ӕндӕр куыст дӕр, алы куыст кӕцы куысты нӕ куыстай, ахӕм дӕр дзы нӕ уыд, стӕй хорз Ӕрхоны былты нын уыди сараты, ӕмӕ-иу райсомӕй ӕхсӕв йӕ чуди йӕ хӕдзармӕ разди, ӕмӕ сӕ уыдон дӕр адоны фыд бригадир бӕрӕг кодта, ӕрбахӕццӕ ӕви нӕма, дзӕбӕх у ӕви нӕ, стӕй адӕмӕн дӕр хорз уыдысты. Йӕ цӕст адӕмӕн бирӕ уарзта ӕмӕ ӕз ахӕм уарзын. Афтӕ куыста, ӕмӕ бригады разӕй цыдис Ер сосӕйвӕл ӕмӕ хицӕн бригад, сосӕйвӕл ӕмӕ уый сосӕйвӕл ӕмӕ бригадир ӕмӕ разӕй цыд ӕдзухдӕр уыцы бригады разӕй цыд алцӕмӕй дӕр разӕй. Уынгтыл хӕдзӕрттыл зилгӕ кодта, райсом куыстмӕ рацӕут, райсом куыстмӕ рацӕут. Ме рмӕныл цас цыди, фӕлӕ уӕддӕр ӕз дӕр-иу афӕлвӕрстон, ме нӕ схъырзылдтӕн йӕ бӕсты Харитонӕн. Мӕн ӕхсызгон уыдис, афтӕ дзӕбӕх уыдис, тынг дзӕбӕх. Мӕнӕ мӕхи фыд ӕмӕ мӕхи хистӕр ӕфсымӕртӕ хӕсты баззадысты афтӕ. Афтӕ ма сӕ гыццылтӕ хъуыды кӕнын. Ме фсымӕр 26 год изӕрмӕ акодтой, йӕхӕдӕг дӕр стырынри кӕдӕм тагъд кодта, йемӕ баззади изӕрмӕ афтӕ. Ӕппындӕр сӕ ницуал райхъуыстис, афтӕ. Мах скъолайы размӕ цӕрӕм, уӕлӕ тӕккӕ скъолайы раз цӕрӕм. Ме махмӕ сызгъордтой исты хабар, афтӕ нӕм иу афтӕ иу бинон цард фӕкодтам, рагӕй дӕр афтӕ кӕрӕдзи уыдыстӕм. Фӕлӕ бирӕ нӕ ахаста ӕрыгон бинонты рухс цард. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты сси цардхалӕн фӕзилӕн куыд ӕппӕт бӕстӕйы адӕмтӕн, афтӕ Галуаты бинонты царды дӕр. Бӕргӕ куыстой Исламы фырттӕ райгуырӕн зӕххыл, куыд фӕзӕгъынц, йӕ алы дур, йӕ алы сыджыты къуыбар дӕр ын уорстӕй ӕвзӕрстой. Фӕлӕ ныккодта фыдыуӕзӕгыл тыхст ӕмӕ уырыд заман, ӕцӕгӕлон тухдзых знаг йӕ чъизи цырыхъӕй ныллӕууыд куыстдзагъд зӕххы фӕллад риуыл. Араст сты фашистон ӕфсӕдты дӕрӕн кӕнынмӕ Фарныхъӕуы фӕсивӕдимӕ Галуаты Исламы фырттӕ дӕр. Нӕ фыд куыста ам колхозы бригадирӕй ӕмӕ йын уыди брон. Нӕ сӕ кодтой уыдон, ам дӕр нӕ хъуыди хӕстӕн. Нӕ район уыди Ӕрхонкӕй. Мӕйон больницӕйы йын скодтой операци. Ӕмӕ уырдыгӕй ӕрцыди къуылых-къуылых ӕмӕ фӕсивӕд нал. Йемӕ уӕд фӕстӕмӕ ацыди ӕмӕ йӕхи тыххӕй акӕнын кодта. Йӕ бронмӕ нӕ байхъуыста, фӕлӕ бынӕй партийы билет уыд, мӕнӕ ам йӕ галиу дзыппы. Ӕмӕ рацыд Ивайӕн комӕй ӕмӕ фӕстӕмӕ баздӕхт, мӕнӕ йӕ нӕ сыхӕгты лӕгимӕ уыди, Дзебойтӕй Валодя, зӕгъгӕ. Ӕмӕ фӕстӕмӕ баздӕхти военкоммӕ ӕмӕ загъта, мӕнӕн цӕугӕ у, бронтеттӕ нӕй, ме мгӕрттӕ ацыдысты хъуамӕ ходонимӕ уон. Ӕмӕ йыл дыууӕ къуырийы дӕр нӕ цыди операцийыл. Той дын нӕ фыды хабар. Мӕгуыр Саня баззад ӕртӕ ӕнахъом сабиимӕ ӕмӕ ӕфсин Лежаимӕ хӕдзары. Фӕлӕ сӕрӕн чындз нӕ бауагъта фӕцудын Галуаты хӕдзар. Ой, уыди мӕнӕ ӕнӕдзаума лӕг куыд уай, ахӕм сылгоймаг. Сӕрӕн, хорз, кусаг, ӕгъдауджын ӕмӕ ӕмӕ схаста дыууӕ лӕппуимӕ иу чызг. Ӕмӕ цыма иу дӕр нӕ хаста, ӕмӕ йӕ къухтӕ ӕрмӕстдӕр хъугдуцынӕн уыдысты. Афтӕ куыста колхоз дӕр, адӕм хӕсты куы хӕцыдысты, уӕд. Ӕмбисӕхсӕв-иу рацыди, ӕмӕ уӕлӕ уӕлмӕрдты раз цӕуын дӕр нӕ уӕндыдта аркӕйӕ. Афтӕмӕй сӕ схаста. Саня куыста ӕхсӕвӕй-бонӕй колхозы. Хӕдзар уый дардта мӕгуыр. Фӕрӕзта зындзинӕдтӕн, уӕдӕ цы гӕнӕн уыд. Ӕртӕккӕ дӕр зын у, фӕлӕ уӕд бынтон зын уыди. Дӕ сӕр рахӕцӕг куы нӕ уа, уӕд дӕхи хъаруйӕ хъахъхъӕ. Уӕдӕ мад дӕр иунӕгӕй куыста быдыры ӕмӕ уымӕн дӕр ӕххуысгӕнӕн хъуыди. Суджы хабар тынг ӕвзӕр уыди. Ӕмӕ мӕнӕ бӕхтӕн-иу нӕхторы хӕтӕлтӕ сӕвӕрдтой ӕхсӕвӕры. Бӕхтӕ йӕ бахордтой, фӕлӕ ма сӕ лӕттӕ баззадысты. Уыдонмӕ уыди очырыд. Ӕмӕ иу хатт мах очырыд ӕрхӕццӕ мӕ ахрад. Ӕмӕ йӕ мад ӕхсӕв кӕвдӕсы куыд бада, ӕмӕ та ацыдтӕн ӕз ӕмӕ Боныздӕм Газаццатӕй Хасаны зӕгъгӕ коных уыди ӕмӕ мӕ райхъал кодта мӕ раз рамбырд сӕ кӕ. Ӕмӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ мӕнӕ ам нӕ сыхы царди Хъалыгатӕй Арсӕмӕг зӕгъгӕ охранӕйы хицау. Ме иу ӕвзӕр бӕх уыди, дӕндагӕй дӕр хӕцыди, Раззаг къахӕй куы цӕва, уый армаццагӕй зӕгъгӕ афтӕ хуины, фӕстаг къахӕй дӕр цавта. Ӕмӕ йӕ нӕ базыдтон, уый фыдуаг у, уый зыдтон, фӕлӕ йӕ не скастӕн. Мӕ хойуӕттӕ куыд сисон, афтӕ фӕлӕбурдта дӕндагӕй. Ӕмӕ Хуыцау хорз кодта, ӕмӕ телогрейкӕ йыл фӕхӕст ӕмӕ мӕ иннӕ бӕхсӕрт фехста. Сывӕллон цас тыхсинаг. Хӕсты рӕстӕг афтӕ уыди хабар, ӕмӕ-иу мӕнӕ сывӕллон кӕмӕ уыд, Изидайы сывӕллӕттӕ, уыдонимӕ цыдысты колхозы быдырмӕ стантӕм. Мӕ иу цалдӕр сывӕллоны дзы уыд, мӕ уыдонмӕ иу каст, иннӕтӕ та кусгӕ кодтой. Рывтой, къубак ӕмӕ цы нӕ куыст кодтой, хом, афтӕтӕ фӕкуыстой. Мӕнӕ афтӕмӕйты фӕхаста нӕ мад сидзӕрӕй. Ӕмӕ 200 грамм лӕвӕрдтой дзул бон кусджытӕн. Емӕ дзы-иу нӕ мад кӕд цыппӕрӕм хай бахордта хосы хайӕн, ой, иннӕ-иу ӕрбахаста махӕн ардӕм. Ӕрхъуыды кӕой, скуыдтӕтӕ нӕ фӕхаста. Райсомӕй фондз сахатыл бригадир хоста рудзынг. Узӕгъо цӕуын хъуыд быдырмӕ колхозмӕ. Харитон хӕцыд Керчы бынмӕ, хӕцыд хъӕбатырӕй, уый фӕстӕ ма хӕцыд Смоленскы дӕр, фӕлӕ знаг уыд гӕрзифтонгдӕр. Райстой бинонтӕ сау гӕххӕтт Харитоны номыл. ссыди ардӕм. Раздӕр дзы ӕрвыстой без вести пропавшие. Йер нӕ фыдыфсымӕр мӕнӕ Микъала чи, уый бирӕ фӕфыста ӕмӕ йын ницы дзуапп радтой. Скодтой, хист ын скодтой Дзгойтӕй гамизы гам. Ӕмӕ нӕм иу хъуг уыди, Йемӕ раластой ме ӕргӕвстой хистӕн. Ӕмӕ уӕд, дам, ай видимӕ фыдхуыз исты уыди, ӕмӕ, дам, ай фаг нӕу, зӕгъгӕ, ма йер нӕ фыдымад-иу цы фыстӕ хаста, уый дӕр, дам, ма аргӕвдӕм. Ӕмӕ сӕ уыцы гамидӕ бауагъта. Ацы сидзӕртӕ, дам, сӕ дарӕг, сӕ хъулудимӕ сын ӕргӕвстат, кӕдӕм, дам, ма уый дӕр зӕрдугты. Ахӕм хорз адӕмтӕ дӕр уыди. Дыккаг лӕппу Алыксандры Алыккайӕ хуыдтой иууылдӕр хиуӕттӕ. Мад лежа хъулон уарзтӕй уарзта. Уыд, зӕгъынц, тынг фыдаг гыццылӕй, фӕлӕ зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ сӕрӕн. Уымӕ гӕсгӕ Лежа йӕ зӕрдӕ дардта, кӕй бахъахъхъӕндзӕн йӕхи Алыкка. Скъолайы фӕстӕ Алыксандр бацыд Тбилисы артиллерион училищемӕ ӕмӕ йӕ ӕнтыстынӕй каст фӕци. Хӕст нӕма райдыдта, афтӕ сын сӕ дивизи арвыстой ахуырмӕ Киевы ӕфсӕддон зылдмӕ. Хӕст сӕ ӕрыййӕфта уым. Фӕстаг писмо ма райстой бинонтӕ Киевӕй. Фыссы уӕм уӕ лейтенант фырт. Иу мӕйы фӕстӕ нын отпуск уыдзӕн ӕмӕ уӕм зындзынӕн, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ, куыд базыдтой бинонтӕ, афтӕмӕй хӕсты райдианы тӕккӕ карздӕр тох ӕрцыд Киевы бын ӕмӕ нудӕсӕм стыр дивизийӕ, Алыккайы дивизийӕ иу дӕр нал аирвӕзт. Разбомбили вот эту 19-ю дивизию артиллерийскую, а сравняли с землей. Документы все сожгли немцы. Да, база гашей чи баззади, иугӕйттӕ уыдон та агӕрах кодтой зӕххыл. Мад Лежайыл уыцы уӕззау хабар куы сӕмбӕлд, уӕд ыл не ууӕндыд. Уый зӕгъы Харитон уӕздан ӕмӕ сабыр уыд, ай та ӕндӕрхуызон у, ӕнӕмӕнг зындзӕн иу бон нӕхимӕ. Нӕ хъӕуы Фидаратӕй Гахарӕй хуыдтой гыццыл йӕ уыди ахӕм схуыст арӕзт. Ӕмӕ уый хӕстӕй ссыди, ӕмӕ Лежау уымӕ ныццыди. Ну, ӕмбырдтӕ-иу нӕ кодтой, чи ссыди, ууыл. Йемӕ йын ай арфӕтӕ кӕны, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕгайтма дзӕбӕхӕй ссыдтӕ. Ӕмӕ йын уый афтӕ зӕгъы, уырдыгӕй дӕр дӕм сӕрӕнтӕ ссыдысты. Цалынмӕ амарди, уӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ каст Реза. Ну, Харитоны хабар уыди, фӕлӕ мӕнӕ Алыккайӕн уыд хабар, ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ каст. Алы аз дӕр ын нывонд кодта фыс. Уӕдӕ ссӕудзӕн, уӕдӕ ссӕудзӕн ӕмӕ йӕм цалынмӕ амард, уӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ касти. Ӕмӕ алы аз дӕр фосы нывонд скодта. Ӕмӕ йӕ йӕ комы комдзӕгтӕй хаста, ӕнӕуи хӕринаг ын нӕ лӕвӕрдта. Фырты къамтӕ куы уыдта, уӕд йӕ цӕсгуытӕ калдысты сӕхӕдӕг. Ӕмӕ-иу фӕкуыдта мӕгуыр уымӕй гыццыл йӕ рыст суагъта ӕмӕ афтӕ фӕрысти. Дӕ хъӕбул кӕми нӕ зоныс, ӕмӕ мӕ хъӕбул цымӕ кӕцы ран дӕ? Цымӕ дӕ сау туг кӕм ныккалдтай? Цымӕ цӕуыл хӕссыс, цымӕ кӕм дӕ? Кӕд дӕу дон фӕласы, кӕд ды дон-дон кӕныс, ӕмӕ та уӕхи рхоста, ӕз та ӕнцад бадын. Афтӕ хъарӕг кодтой, уӕды царды ӕртӕккӕ Хуыцау мал фенын кӕнӕд хӕст, уый дунедарӕг куы Хуыцау ма куы рауадзӕд нӕ кӕстӕртыл ӕмӕ нӕ фӕдтыл, мах фӕдтӕ цалынмӕ столетмӕ ахӕццӕ уой, уӕдмӕ дӕр дзӕбӕхӕнт адӕм. Ӕфсӕддон училищемӕ бацыд Фарныхъӕуы астӕуккаг скъолайы фӕстӕ Галуаты Исламы кӕстӕр фырт Никъала дӕр. Знаг Кавказмӕ бырсын куы райдыдта, уӕд Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон училищейы курсанттӕ дӕр ӕрвыст ӕрцыдысты фронтмӕ. Никъала хӕцыд Сталинграды бын. 1942 азы уӕззау цӕф фӕци. Госпиталы дохтыртӕ рахастой уынаффӕ, Галуаты хӕстонӕн йӕ сӕр уӕззау цӕф кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ ӕфсадӕй ӕрвыст ӕрцыд хӕдзармӕ. Хӕсты фӕстаг азты ссыди ӕмӕ Бесыныл хъӕуы станцӕйы куы рахуысти, уӕд хиуӕттӕ йӕ федтой ӕмӕ ардӕм хӕрзӕггурӕггаг тахтысты ӕмӕ нӕ хӕдзар адӕмӕй байдзаг и. Йемӕ уалынмӕ йӕ ӕрбакодтой ӕмӕ йӕ ӕз куыд федтон, уый, зӕгъын, йӕ иу къахыл уыди батинкӕ, иннӕ къахыл обмоткӕ хуыдтой, мӕнӕ-иу кӕй стыхтой, уый. Афтӕмӕй шинелы, стӕй йӕ сӕр тыхтытӕ, йӕ сӕр цӕфтыг цӕфтӕ уыди. Микъала куы ссыди хӕстӕй, уӕд сӕм адӕм иууылдӕр цыдысты ӕмӕ йын куывтой, хастой, куывддӕр ын скодтой, стӕй куы ссыд, уӕд куы фӕдзӕбӕх и кусынмӕ, сразу ацыд ӕмӕ ӕрлӕууыди кусыныл хъӕуын бригадирӕй. Чи йӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, афтӕ хӕсты кӕмӕн сты, кӕмӕн нал ссыди, уыдонмӕ дӕр тынг йӕ цӕст дардта. Ам фӕцарди, цалынмӕ хъуыддаг бакодта, цот рацыди. Стӕй уӕд Дагестанмӕ ацыди мӕ хион ахуыргӕнӕгӕй куыста директор скъолайы ӕмӕ уырдыгӕй Налцыкмӕ. Мӕ Налцыччы дӕр куыста ахуыргӕнӕгӕй директор скъолайы. Никъала цардӕй ахицӕн 1994 азы. Сталбеджы йӕ фыд ӕмӕ фыдыфсымӕрты хабӕрттӕ, йӕ сидзӕры бонтӕ фӕрисын кодтой бӕгуыдӕр. Фӕлӕ йын йӕ зӕрдӕ асаста бынтон йӕ хистӕр лӕппу Сосланы хъысмӕт. Сослан уыд исхинаг лӕппу, куыста барадхъахъхъӕнӕг органты, йӕ хъӕубӕстӕ йӕ зыдтой ӕгъдауджын ӕмӕ хӕдӕфсарм кӕстӕрӕй. Йӕ усгуры кары фӕндаггон фыдбылызы бахауд Сослан. 16 азы размӕ ӕрцыд ацы уӕззау хабар, фӕлӕ Сталбег ӕмӕ йӕ цардӕмбал Эммӕйы зӕрдӕйы рис къаддӕр нӕ кӕны. Сосланӕн царды цы нӕ бантыст, уый йе фсымӕртӕн бантысӕд. Йӕ рухс ном та цӕрдзӕн йӕ бинонты ӕмӕ йӕ бирӕ ӕрдхӕрдты зӕрдӕты. Царды фӕндагыл зӕгъынц фӕрсӕй-фӕрстӕм цӕуынц цин ӕмӕ хъыг. Абон Галуаты кӕстӕртӕ сӕ ӕгъдау ӕмӕ сӕ фарнӕй рухс кӕнынц сӕ хистӕрты зӕрдӕтӕ. Галуаты цӕрынхъуаг ӕфсымӕртӕ сӕ сӕрӕндзинадӕй ӕмӕ сӕ уды кондӕй рӕсугъд фӕд ныууагътой ацы зӕххыл. Ирыстоны сӕ ном ӕнустӕм цӕрдзӕн.